Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 11, a neu 29 pan 32 ciang. Mihonpite a tam semsem ciangin Jesu in, "Hihte a gilo khang mite ahi hi. Amaute in limlamdang hong nget uh hangin Jonah lim lo ngal limdang amaute tungah kilak lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Nineveh khua mite adingin Jonah lim a suah bangin Mihing Tapa zong hih khang mite adingin lim ahi ding hi. Thukhen ni ciangin leitaw lam gam kumpinu dingin hih khang mite mawhsakna thu a khen ding hi. Bang hang hiam cih leh amah in Solomon pilna thu a ngai ding hi. Leimong panin a hong pai hi. En un, hih lai-ah Solomon sangin a lianzaw mi khat a om hi. Thu a khen ni ciangin Nineveh khua mite in tu-a khang mite langkhatah dingin a mawhsak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in Jonah thu tangkona hangin a mawhna a kisik kik uh hi. Hih laitakah Jonah sangin a lianzaw mi khat a om hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.